Awubonise ku-ammonia. Oh, okay. Okay, ngiyabona. Alright, ngiyabona ammonia. So ammonia wethu ume kanjalo ammonia wethu. We have hydrogen here, we have hydrogen here, we have hydrogen here. Nansiya, naziya, naziya, then senaba-ke ngoku. So unjani ke ngu-ammonia? Is it ideal shape okanye non-ideal shape? Ideal shape. My strong central atom. Remember we said ideal shape. Jonge central atom. Strong central atom, then ideal. There's no what lone pair. Okay. Asinalo Okay, lone so pair. an idea. Yes. Oh, then masonga umzekelo apha lena into siyibiza ngoba yintoni le? Non-bonded pair. Yi-lone pair okanye Oh, ukwenza lula uzokhumbule kakuhle sibize ngoba bonded pair. non-bonding pair. Non-bonding Yayibona se. yeah, njengoba ndisitsho ndithi lena it's non-bonding pair. That is non-bonding. So ngenxa yelaa gama ke ngoku i-central atom non-bonding pair, which means the shape ke ngoku is non-ideal shape because inale pair i-non-bonded. Yayibona? This is non-bonded. Yi-pair eyenzekileyo but ayo-bonding pair. Jonga lena umzekelo. This is a what? A bonding pair. Yayibona ne? Yes. Yi-pair eyenzeke nge-bond. Lena it's non-bonding pair. Yi-pair eyenzeke ungabhondwanga. Yayibona le? Yes. It's a bonding pair. Yi-pair eyenzeke nge-bonding. Uyayibona le? This one. It is a bonding pair nayo. Yi-pair eyenzeke ngantoni? Nge-bond. But kukho nantoni futhi? No-non-bonding what? Pair. Le sibiza ngoba yi-lone pair. So once kubekho ke ngoku i-non-bonding pair, laa non usixelela uba the shape is non-ideal. Non-ideal. Okay. Yes. Khawenze ke ngoku lo BCl3. Oh, okay, sir. Okay, perfect. Yiyo leyo. Okay? Yiyo leyo. So lena ke ngoku izoba ime kanje le nto ndizobele yona apho. So sino-B ngapha sino-Cl. Ezantsi sino-Cl. Kweli cala sino-Cl. Jonge le nto izothi nguwe. Then sibe naleya, sibe naleya, sibe naleya, then sibe nale. Easier. Nalapha we have this one. We have this one. Sibiza ngoba zii-lone pairs. Then sibe naleya, sibe naleya, sibe naleya. So ime kanje le nto ndizobele yona. Yebo? Okay, sir. So remember no ideal, no non-ideal. Idea. Okay. Then ideal no non-ideal sijonga only into eyenzeka kwi-central atom. Central atom. So Okay. i-central atom yethu nanti yazibonde kuyo ziyi-three siyibiza uba yi-central atom leya. Yebo. Okay. So siyojonga ntoni kwi-central atom? Ingaba ikhona na i-non-bonded pair epha? Tisha? Do you have i-non-bonding pair phaa ku-central atom? Ayikho. Ayikho. So here ayikho intoni i-non-bonding what? Bonding Pair. atom. Akukho lone No pair pairs. in other words. Uyayibona ne? So xa ingenayo ke ngoku laa lone pair, which means is it ideal okanye non-ideal? Ideal. So this one, perfect. It is an
ideal what?